Ladies and gentlemen, good morning to all of you, and we'd like to welcome you all here for the blessing, the turnover ceremony of the Tourist Assistant Building and the Wellness Center. To begin our ceremony, we'll have the blessing to be administered by Reverend Father Roy Arvin Aranya, the parochial vicar of Holy Cross Parish, Tabuco, Naga City. Please all stand. We gather as one family in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. May the grace and peace of God, our Father, the source of all blessings, be with you all, and with your spirit. The work we are beginning today should enliven our faith and make us grateful. We know the familiar words of the psalm. If the Lord does not build the house, in vain do its builders labor. Whenever we look to the interests of our neighbor or the community and serve them, we are, in a sense, God's own co workers. Let us pray for His help through this celebration, my brothers and sisters, that God will bring this construction to successful completion and that His protection will keep those who work on its safety from injury. Brothers and sisters, let us listen to the words of the first letter of St. Paul to the Corinthians. For we are God's co-workers, you are God's field, God's building, according to the grace of God given to me. Like a wise master builder, I laid a foundation, and another is building upon it. But each one must be careful how he builds upon it. For no one can lay a foundation other than the one that is there, namely Jesus Christ. The word of the Lord. Thanks be to God. Intercession. Brothers and sisters, let us ask God, our all powerful Father, that the work we begin today will contribute to the building up of His kingdom and join us in faith and love to Christ, who is the cornerstone. For every petition, let our response be, Blessed be God forever. Blessed be God forever. Lord God, you have given us the knowledge and power to become your co workers. Pray to the Lord. Blessed be God forever. Through your Son, you have chosen to build your church upon solid rock. Let us pray to the Lord. Blessed be God forever. Through the Spirit of your Son, you form us into a spiritual house where you make your dwelling place. Let us pray to the Lord. Blessing prayer for those who are sick. Father of mercy, God of all consolation, you show tender care for all your creatures and give health of soul and body. Raise up these children from their sickness, then growing in wisdom and grace in your sight and ours, that they may serve you all the days of their life in uprightness of holiness and offer the thanksgiving due to your mercy. We ask this through Christ our Lord. Amen. Blessing of new building. Lord, we sing your praises without ceasing. You rule over all things with wonderful order.
You temper the cares and the burdens of our toil, and by giving us rest and healthy recreation, you refresh our weary bodies and minds. We entreat your kindness that this place and its facilities will contribute to the leisure and activities that renew the spirit and the strengthen mind and body. Grant that all who meet here may find the enrichment of companionship and together offer you the praises that is your due. We ask this through Christ our Lord. Amen. We shall now come to the cutting of ribbon. For the ribbon cutting, to cut the ribbon is our City Mayor, Honorable Nelson Legacion, and our City Vice Mayor, the Honorable Nened Diasis. Also, would like to request our City Youth Mayor, Honorable Berlineth Montes, and City Youth Vice Mayor, Honorable Cristobal Cambe.
And now we'll have the turnover of key from the City Government of Naga to the Arts, Culture, and Tourism Office and to the Person with Disability Affairs Office. Once again, we have our city officials headed by Mayor Nelson Ligacion, and we would like to request Mr. Rosero Breda, the President of Nasivia, together with Mr. PJ Barossa, the head of Person with Disability Affairs Office. And for the Arts, Culture, and Tourism Office, represented by Mr. Alec Francis Santos. Thank you very much and congratulations. Closing prayer po. Please all stand. The Lord be with you and with your spirit. Through the intercession of our Ina, our Lady of Peña Francia, may Almighty God bless you all, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Congratulations po. Thank you very much, Reverend Father Roy Arvin Rania, the parochial vicar of the Holy Cross Parish, Tabuco, Naga City. Thank you. We'll now proceed to the next part. We'll now have our program proper. Ladies and gentlemen, to give the welcome remarks, we would like to request the Punong Barangay of Barangay Dinagad, Honorable Doris Dayan Gutierrez Lee. All right, so now we'll proceed. To give us a message, let us hear from our City Councilor, the Chairman of Committee on Persons with Disabilities, Honorable Almer S. Baldemoro. Diyos maray na aga po sa Tuya Gabos. Maray na aga sa Satuya pong mayong kapagalan na alkalde kang syudad. Palakpakan ta po, Attorney Nelson Ligacion. Siring man po kang Satuyang Vice Alkalde na lalong nagbabaskog, lalong nagagayon
ang samuya pong ina sa sangguniang panglungsod, pati ang ina kang siyudad ning Naga, Vice Mayor Nene de Asis. Yaon po si Sir Butch Robredo, pati ang Nasibya. Ang sakuya pong ninong, bako man sa bunyag, sa kasal. Councilor Doc Sani Ranyola, Councilor Greg Abunal, Councilor Uying Rosales, ang satuya pong SK Federation President, Councilor Kylie Tripulca, ang aki po kang satuyang congressman na nagre-representar kay Congressman Gabi Bordado, Mr. George Bordado, sa satuya pong mga city youth official headed by CYO Mayor Berl Montes and Vice Mayor Cristobal Cambe, pati na din po ang mga city youth councilor. I-mention ko lang po ang sakuyang counterpart, si Marinel May Chica, and syempre po ang CYO counterpart ni PJ sa PIDAW, si Joy Palmiano. Para po sa kaaraman kang gabos, may tulo pong PWD ang nakabalingon niyan sa city youth official. Kaya ang counterpart po kang PIDAW, PWD man, si Joy, as in may duwa pa po na PWD youth official. Sa namamayo po kang PIDAW, ang acting department head, Sir PJ Barosa, kay Sir Alex Santos, kang ACTO, the Sepio, Friends and Media, ang Queen Therapist Association, sa pamamayo po ni Mr. Nick Serdan, sa gabos po na yaon ngunyan, maray na pagkaaga giraray. Kang pig-anunsyo po kang satuyang alkalde na papagayunon i-rehabilitate ang Plaza Rizal, saro po sa naghandal, pera kaning mga parabulastog, ini mga paratinda, ang grupo kang Nasibya, ang grupo kang Queen, ang grupo kang Senior Citizen, na baka ma-displace sinda. Alagad, pig-asigurar po kang satuyang alkalde na day po sinda madi-displace, tataon pa ning maray na lugar. Kung nahiling po paganindo, ini mga paratinda, may maray ng kamugtakan. Siring man po ining mga massage therapist, ngunyan pong aga, pigkondusir na ang blessing and turnover para mas maray ang saindang kamugtakan. Kaya palakpakan ta po ang satuyang alkalde na imbes po yaon sindadigdi sa luwas, nagmamasahe, may maray na pong kamugtakan. Sa baba po, iyo ang grupo kang Nasibya na mas lalo pang i-improve ni Sir Butch Robredo. Sa taas po ang Queen, as in ang Senior Citizen. Ang sektor po kang PWD, ang saro sa sektor na inaataman kang lokal na gobyerno kang syudad sa pamamayo po kang satuyang alkalde. Sa pagpasar po kang PWD code, katakod po kayan ito ng pag-elevate kang PIDAW hali sa opisina sa pagiging departamento. Igo naman po ng barangay volunteer na nakatutok mismo sa mga PWD na inaapod pong CBRS. Asin iba pa po na mga serbisyo, asin benepisyong tinatao kang lokal na gobyerno kang Naga para sa mga persons with disability. Kabali na po dyan ang tinataong birthday cake sa gabos na birthday celebrant na PWD. Pinakainot po yan na tinatawan ng cake sa sektor digdi sa syudad. Kaya nga ni, sabi kang iba, sabi kang senior citizen, sana all. Alagad, paduman po yan. Nainot lang ang PWD. May mga nagsasabi po na ang pigaasikaso kang syudad, iyo ang pagpagayon, pagtugdok ng mga eskwelahan, paglaag ng mga multipurpose building despite the pandemic. Ang satuya pong alkalde, dahil man nagkulang sa pag-asikaso po sa COVID-19 pandemic. Halos po nga ni,
ang sayang oras naubos pun aga udto banggi sa pag-asikaso asin pag-monitor kang kaso kang COVID. Alagad maswerte po kita na despite the pandemic, kaya niya pang mag-asikaso sa ibang mga proyekto. Ang pandemic po, sooner or later matatapos ini, and ang kagayunan, hinahanda kang sa tuyang alkalde, ang magiging futuro kang syudad Dignaga, na igwa ng mga multipurpose building, igwa ng mga satellite market, may bagong eskwelahan, may magayon na lugar, araw kang Plaza Rizal, kabali na din po ang pag-asikaso sa mga sektor na dai nawawalat perming kaiba sa pag-asenso kang syudad. Sa paagi po kang pagbukas ka iniyong massage center, pinatutuhanan lalo kang lokal na gobyerno kang Naga na sa pamamayo kang satuyang alkalde ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Neni De Asis, asin miyembro kang sangguniang panglungsod na ang lokal na gobyerno kang Naga, nalalauman, nangangataman, asin nasasarigan, lalo na kang may mga kakundian. Diyos mabalos po, welcome sa pagtiripon mo niya na agad. Thank you so much, Honorable Elmer S. Baldimoro, Chairman of Committee on Persons with Disabilities. To give us a message, let us hear from our City Councilor, the Chairman of Committee on Arts, Culture, and Tourism, Honorable Jose C. Ranyola. Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene De Asis, sa kuya mga pag-iriba sa konseho, Councilor Oying Rosales, Councilor Greg Bunal, Councilor Elmer Valdeboro, Councilor Tripulca. Asin po sa kuyang kumpadre, Butch Robredo, yaon man po ang counterpart youth mayor, Ms. Montes, si Vice Mayor, Mr. Cambe, ang sa kuyang counterpart, si Ms. Saavedra, asin po sa pagtaong galang man sa Kapitan Barangay, kan Dinaga, Kapitan Doris, ayan to si Kapitan. Asin sa tuya po gabos. Dakulang bagay po ini sa gobyerno lokal Kanaga na magkaigwa po kita kaining tourist center digdi mismo po sa sentro kang Naga. Dakula na po ang mga turista na nagdidig sa to. Napindira lang po dahil kaining pandemic na COVID. Pero alagad po siguro sa pagbalik ang normal na pagkabuhay talagang magiging busy po ini. Kaya ito po sinasabi, basta ngayon nalibot mo ang mga simbahan sa siyudad ni Naga, tapos na ang pag-tour mo sa Naga. Sa ngunyan po, bako na yan, ninhuli tadakol na kita pong dapat mahiling sa Naga, saka ang kadaklan po, dahil tayaon sa tuyan darakulang mga hotel, digdi po napoon ang mga nagiging turista, paduman po sa Sursogon, paduman po sa Albay, paduman po dito sa Camarines Sur, lalong-lalo na po, papadyan po sa Karamuan, sa ngunyan po may mga bagong beaches na pigdadarayo na po dyan sa Siruma. Gabos yan po maagi sa tuya, digdi sa siyudad ni Naga, na habang yaon pa po sa Naga, nalibot-libot mo po sinda, kadakol manindang mahihiling na ngunyan po digdi sa siyudad ni Naga. Pero ang pinakadakula pong nagdadaradigdi kan mga turista, lalong-lalo na po sa mga gobyerno, yung ani po itong pinadrinuhan ni James Jacob na pinadakulang maray kaya itong depunto Jess Robredo, ito pong citizens go na nagugobernar ang mga syudadanos kaiba sa paggobernar kang syudad ni Nagang mga opisyales. So dahil po kaya paginguan ni Mayor Nelson Ligacion na maging profitable, maging maray po ang satuyang turismo, yung ani po ini nagkaigo kita kaining bagong building niya na pinag-iinaguraran. Siguro po, Mayor, Vice Mayor, asin sa kuyang pag-iriba, medyo siguro po luway-luwayon tanaman kung bumalik na kita sa normal. Na inigibunta naman sigurong departamento na talagang magiging busy po yan.
Sige po yan ang sakuyang pangarap, forever siguro matapos ang sakuyang turno na dapat man po mapakaraitaman ang Arts, Culture and Tourism Office. Salamat po, Diyos maray na aga sa Indugabos. Thank you, Honorable Jose C. Ranyola, Chairman of Committee on Arts, Culture, and Tourism. Now, let us hear also a message from the President of Naga City Visually Impaired Association, Mr. Jose M. Robredo. Mayor Nelson, Vice Mayor Nene, Councilors Greg, Oying, Taring Sani, Kylie, saka ito pong pikaranihan may permi sa persons with disability concern si Councilor Elmer. Ang sa tuya pong PDAO Chief, saka Secretary ni Mayor, si PJ, tapos po kay Alex, ang Chief of Office kay yung Tourism Center, sa mga youth officials, sa mga pag-iriba ko po sa Visually Impaired Persons Association, sa kaini pong mga senior citizens sa itong sa Queen. Diyos maray na aga po sa Indugabus. At inot po ang pagpasalamat ko sa ngaran po kan sa kong pag-iriba. Nagkatotoo na po itong samuyang pangarap na magkaigwa naman ng bako lang lugar, kundi itong lugar na pwede na kaming mag-asang mahahaloy na kami dyan. Iyo po yan ang perming pag-iisip mi pag abot sa paghanap buhay. Kada lipat mi po nagagastos kami dyan. Mauubos na sa mong savings, sa iling ko gani, ini yung paglipat mi ngunyan, talaga po maubos na kami. Nag-aasa kami na maabot ang panahon na mabalik manggiraray sa dati. Luway-luway, tago niyan talaga, medyo maluyahon talaga maray. Gabos po, napag-iriba ko pikakapos talaga. Naiintindihan taman, talagang bako man lang kami, kundi pati man si ibang mga tao, ang kamugtakan talagang medyo may kasakitan talaga. Salamat Indo, nakulay po kasubago si Alex, ang sabi niya, ipupulis niya da ini yung plaza para mamantinir, bako lang po ang kaayusan, kundi ang kagayunan, pati na po siguro para maina po mga gulo. Mamantinir niya da sana, mapatotohanan mo sa muya Alex na tatagasan mo yan, tangarig day na kita magbalik naman sa dati na kung sisay-sisay po ang yawanig diyo na bako man pong mga maray ang bako siyang park. Di siya park. Ngunyan po, Larissa, sabi po, kansa ko yung mga kabisto na nakakahiling. Ini po ang park na dakul na talaga ang nakiigdi. Dakul na ang nag-i-standby. Bakong araw ganitong panahon, medyo may mga kahalo po ng mga ibang bakong mga maray ang intensyon. Salamat sa local government pinamamayuhan ni Mayor Nelson, Vice Mayor Nene. Salamat sa Indugabus, sa imo sa kasubago. Apwera palan kadtong kaniyo. Gusto mi man ngani ko ta makiulay man sa imo Mayor, sa imo PJ na itong RCB i-convert na to duman sa sarong pero baga siya livelihood education center. Ang ambisyon para hindi po sa mga visually impaired persons. Dahil na po sinda magpararaog kung mapupwede, kung makakayanan ninda, bako na sindang masahista. Sana po makanood sinda kang digital literacy, matawan ng tasinda ng pagkakataon na makanood. Magamit kang computer para makatrabaho man sinda sa harong ninda. Maski dahil sinda nakakahiling, maski dahil na sinda kay po maghali sa harong. May mga available po kayo, mga medical transcriptionist, hindi pong mga content writing. Ngunyan po sa takuban ng presidente ng PBO, pig-offer mi man yan, pero nagbabayad kami sa ATRIB. Ining alternative training para sa may mga visually impaired, para sa visually impaired persons. Pero nagbabayad kami. Ang pigbabayad mi po duman,
14-day na 14-day lang na programa, nagbayad kaming 4,000 kada payo. Medyo malanit man sa maray na lang ta sa PBU nakakuha ko po ng grant sa Japan ng 1 million kaya iko kong panggastos. Pero hindi po sa Naga may available kita kaya mas maurag kita duman sa kisa sa indata duman may bayad. Hindi po libre sa tuya. Kaya pigiinggan nyo takot si mga PI na gibuhon niya ng mag-adult siya. Ini pong mga pigsasabi ko, pigigibo na niyo. Ini pigsasabi kong pagtutok do magamit ng computer para magkahanap buhay, pigigibo na ni. Pigigibo minani sa Manila, igdi sa tuya, sa nakasailing ko, kain-kahit namang gibuhon. Ini nga ni, pigigibo mingon yan, via Zoom lang ni. Via Zoom lang siya. Kaya, sige sa Naga, ito pong pigibo mi pong Digital Basic Business Training Program. Ikaw po kami kayan. Ang natabangan to po, igdi sa Naga na makapuuli magnegosyo na VI, pito na. Apwera kadtong training, nagtaon po si PBU ning date na kapital para makapuon po ning pagharap po para makadagdag sa indang pangangaipuhan aral. Masakit talaga. Masakit. Aram ko po, masakit talaga. La ako nga ni, maski namamatian ko nitong pick-upon nindang donor fatigue. Mati ko na siya Kadto po dahil ko man yan pagpaparamati-mati. Pero ini po, dahil siguro labi ng sarong taon, namamati ko na itong donor fatigue, napiga-apod. Malanit-lanit na talaga. Nag-aasa ako na malagpas man kita idiyo. Tama itong pigsabi ni Mayor Leson na sana may mawalat, sana gabus, sana pag-Enero, ining kang namalaw kang taon, sana masikura kabanga kang Taga-Naga, ma-vaccinate na para garo magbalik na kita sa semi-normal. Di na garo kita mabalik sa normal semi na lang siguro. Ining mga nangyayari sa ibang nasyon, sige pa sinda. Pareho taman sige pa man ang lakop kang COVID. Ito pong mga paalala sa muya, saka sa gabus man saka sa ibang tao. Pigsunod mi po ito. Gagamit kaming face mask, face shield, hugas ng alcohol para man maiwasan na magkahilang bako lang po ang samong kliyente kundi ang sakupan pong pag-iriba. Lalo na ngunya na masakit ang panahon, kay puwan talaga mag-iwas kita sa hilang, ang pagpapahospital lang, kuminsan harabo na magpa-hospital ta nagkakahara dit na magkaigwa ng COVID. Sa indo po gabus, Mayor, Vice Mayor, Sanggunian, PJ, Alex, sa mga city youth officials. Thank you very much po. Good morning. Thank you so much, Mr. Jose M. Robredo, President of Naga City Visually Impaired Association. Let us also hear a message from the head of the Arts, Culture, and Tourism Office, Mr. Alec Francis A. Santos. Maray na aga po sa Tuyaga Boss, Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene de Asis, sa mga miyembros po kang Sangguniang Panlunsod, mga CYO, kay PJ, ano ko po, kay Riba ko igdiyo sa satuyang proyekto na ni. Primero po, dakulang pasasalamat ni kan sa moyong opisina sa kapo kang buong industriya kang turismo sa Naga. Kabali na po dyan si mga local guides. Bakulang igdiyo po sa sentro kang Naga, kundi pati po itong satuyang Isarog Community Nature Guides. Topic organized na po yan duman sa Mount Isarog, sa Panikwason. Agad magkakaigwa naman po sindaning presensya igdiyo sa baba. Para po kung igwan ng mga turista na gusto magsakat duman sa Mount Isarog, igwan na ning maalalay sa inda o mataon ning impormasyon. Grabe po ang dagok ang pandemya na niyo sa satuyang industriya. Grabe po ang mga dakulang mga hotels na nagsararamo na. Dakul po ang nawaraan temporary ning sa indang employment. Alagad po piga-asahan ta na pag nagbalik na po sa normal or kung igwan na po kita ning next normal na sa satuya pong industriya, dakulang tabang po ining satuyang Tourist Assistance Center. Haloy mi na po ning pangarap
siguro po mga 4 to 5 years mi na po na pigpapangarap na makaigwa talaga ning dedicated na tourist assistance center. Taka nakaagi po na mga 3 or 4 years, ang pirmi lang po na piga-identify ta pag nagsasubmit sa DILG ning requirements para duman sa annual po na pag-assessment ninda, si opisina mi lang sa City Hall. Na kung tutuson po, tinutuyo pa ka mga turista sa grabe pong inconvenience. Kasi po, ang kadaklan po ka mga turista, igdiyo po sinda nalibot talaga or nadiretso muna sa sentro. Kaya dakula pong bagay na igo kitang Tourist Assistance Center, ta 7 days a week na po kami makaka-operate and makaka-entertain kang sa tuyang mga bisita. Sunod po, ini pong Plaza Rizal, aram taman po bagagabos na sa esperso po ni Mayor Nelson Legacion sa Kakansanggunian, nahanapan ta po ini yung budget na pagpagayon na mayong gastos sa syudad. So, igwa pa po kita ning mga gigibunig di sa sentro na nahanapan mo pong giraray ning budget kang presenting administrasyon. Kaya po, dakulang bagay na igwa ning presensya na igding opisina mi, para po duman sa pag-maintain kang sa tuyang Plaza Rizal, saka po ka mga projects ta igdiyo sa sentro kang Naga, para po mapakinabangan kang mas dakol na nagenyo. So, ano po, liwat, gusto mi pong pasalamatan ang leadership po kan sa tuya pong alkalde, saka po ni Vice Mayor Nene and kan Sanggunian. Sa wakas po, magkakaigwa na talaga, nahiling mi na po ang maray na futuro kang turismo. And salamat po, special mention syempre kay Councilor Ranyola, duman po sa pag-sponsor niya po kay ito pong possibility na maging department naman po ang samuyang opisina. Katakod po ang City Parks Recreation and Facilities Management Office para po sararo na lang esperso sa pagpagayon and pag-maintain kang gabos po ng mga parks and plaza sa laog ng Naga. Liwat, salamat pong maray. Thank you so much, Mr. Alec Francis A. Santos, Head of Arts, Culture, and Tourism Office. And now, a message from our City Vice Mayor, Honorable Cecilia B. Velos de Asis. Diyos marhay na aga po sa Satuya Agabos. Paralaba na po si Satuyang programa, pero permit me po na itao sa sakuya pong City Youth Vice Mayor, si Cristobal Cambe, ang pagtao po kang message. Saro po kaya sa mga functions, dapat kang mga city youth officials, sinda po ang mag-represent. Maaraman ninda kung ano po ang ginigibo mi. And one of the functions na ginigibo kang Vice Mayor, ang magtao po ng messages. But first, gusto ko pong i-acknowledge mo na, sana lang po, halipot lang ha, sabi ko. Acknowledge po ang sakuyang pag-iriba sa lokal na gobyerno kang Naga na pinamamayuhan po kang satuyang, sabi po nga ni Conse Elmer, garo dahil na ni nagtuturog ano. Dahil na po ini nagtuturog, maray na sa natagwapo pa man. Sa tuya pong mahiguso na Mayor Nelson Legacion, sa kuya pong pag-iriba sa lokal na gobyerno, yan po si Councilor Sani Ranyola, Councilor Elmer Baldemoro, Councilor Jess Albios, Councilor Kylie, Councilor Greg Abunal, Councilor Oying Rosales, sisay pa, mayo naman ako nalingawan. Ang satuya pong, ang presidente po kang Nasibiya, si Butch, ni Robredo, ang satuya pong kaibanan na mga head kang akto, si Alec, asin ang satuyang PWD acting head, si PJ, ay na, nawara na. Ang sakuya po ay ito na sa likod, ang mga presidente po kang organisasyon, kang PWD, asin kang Queen, asin ang mga yaon pa po digdi, ang mga city youth officials, asin ang iba pa man po. So permit me po to introduce my city youth counterpart, City Youth Vice Mayor Cristobal Cambe. Diyos mabalos po, VM Nene. Sa mga ginagalangan po ng mga opisyalis kan syudad, sa pamamayo po ni Mayor Nelson, asin Vice Mayor Nene, Diyos maray na aga po. Sa satuya po gabos, maray na aga po. Ang bagong edifisyo pong ini, aram ko na makakatabang sa gabos sa mga nagenyos, urog na sa pagpapaurog kan turismo, asin pagtaong kabuhayan sa satuyang mga tugang na PWD. Sana po matapos na ang pandemyang kinakahampang tatanganing makaabante na po kita
sa padagos na pagtulod kan turismo kan satuyang syudad, asin pangangataman po sa satuyang mga PWD. Patunay po ang edifisyong ini na nakatugdok digdi sa Plaza Rizal, kan mas naguuswag na naga sa irarom po kan liderato ni Mayor Nelson Legasyon. Bilang City Youth Official po, nangangapudan po ako sa Gabos, urog na sa mga kapwa ko hoven na padagos kitang mag-aram, makiaram asin magpartisipar sa manlain-lain na programa kan syudad, na padagos po na nagtutulod kan satuyang ikakarahay. Sa ngaran po ni VM Nene de Asis, Diyos Maray na Aga po, salamat po sa indong presensya. Thank you so much, Honorable Cecilia Viveros de Asis and Honorable Cristobal Campbell. In behalf of the representative of 3rd District of Camarines Sur, Honorable Gabriel H. Bordado Jr., let us hear a message from his son, Mr. George Bordado. Diyos maray na aga po sa Satuya Gabos. Pagtaong galang po, siyempre sa Satuyang ama kang syudad, Mayor Nelson Legasyon, ang nagtitimon sa sangguniang panglungsod kang Naga, Vice Mayor Nene de Asis, ang Satuya pong kairibanan sa Konseho kang Naga, yaon po, si Councilor Sani Ranyola, Councilor Elmer Baldimoro, Councilor Greg Abonal, Councilor Kylie Tripulca, Councilor Doc Jess Albios, ang sakuyang counterpart man po, Oying Rosales. Di na po ako matanggal master, baka magduda ka mo. Yaman po, ngunya na aga, kaibanan ta ang presidente kang NCIBIA, Sir Butch Robredo, ang sa ACTO President po, Sir Alec, good morning po. Asin ang gabos na miyembros, asin opisyales kang nasambit na organisasyon, Diyos maray na aga po sa Satuya Gabos. Ang pinaka mensahe man lang po ni Congressman Gaby Bordado, nagpapasalamat po siya dahil naimbitahan siya sa saro na naman na magayon na proyekto kan Syudad Canaga. Ini po patunay na dahil nalilingaw ang satuyang syudad, ang satuyang mga opisyales, sa saindang obligasyon sa tuyang mga kairiba sa Naga. Sabi nga ni Councilor Elmer, mapapasana all ka na talaga. Yan ang masasabi kang ibang tao na malaog sa Naga, tanahiling ninda ang Syudad Canaga, may programa para sa Gabos, mayong nawawalat, Gabos kaibanan. Asahan po nindo na ang suporta po ni Congressman Gaby Bordado sa Tuya Gabos, dahil po napapatod, asin padagos po na itataw niya hanggang sa iyang makakaya sa Gabos po, na yaon ngunyan, na aga, Diyos mabalos po sa Indo Gabos, and maray na aga. Thank you so much, Mr. George Bordal. Let us also hear a message from the City Youth Mayor, Honorable Berlines Nimia Montes. Diyos marhay na aga sa Gabos, pagtaong galang sa sakuyang counterpart, Mayor Nelson Legasyon, asin sa ina kang sangguniang panglungsod, si Vice Mayor Nene de Asis, asin sa kairibahan niya sa sanggunian. Sa kuya man pong pagtaong galang, sa sakuyang mga kaibahan sa City Youth Officials, asin sa mga councilors, si Mr. Dane Francian Luis Faurilio, Averly Jerry Escoto, Konsihal Earl Christian M. Ando, Konsihal Mariano Nino Oliva, Konsihal Maranel May Chica, Konsihal Nika Denise Berlon, Konsihal Sofia Broso, Konsihal K. Pauline Servidad, Konsihal Ezra Bailon, Konsihal Maria Angela Averilla, Konsihal Joaquin Garcia, Konsihal Brian Alferez, and sa SK Federation President, Ma'am Kylie Tripulca. So, sa kuya lang pong gustong sabihin na expect ang 100% na suporta as in pagtabang kang City Youth Officials 2021 sa mga kalakawan as in derechos kang local government of Naga na mawot na itulod ang derechos kang sa tuyang mga PWD as in sa manangod sa turismo. Expect man po na magkakaigwa maning programa ang City Youth Officials na magpapaurog sa talento kang mga nagenyos sa lado kang culture and the arts, lalo na po sa maabot na City Youth Month po. So yan man lang po, Diyos marhay na aga sa Gabos and pagpalaon po kita. Thank you po. Thank you so much, City Youth Mayor Honorable Berlinas Nimia Montes. And now, a message from our City Mayor, Honorable Nelson S. Legasyon.
Maugmang aga po sa Satoya Agabos. Good morning. Ayan. I-acknowledge naman po giraray. And mga yaraon po digdi. Mahalaga po kamo sa Sakuya, mahalaga sa Siyudad Canaga. Siyempre po, ang Sakuyang kapartner, sabi ka sa bago, samantalang nag-iedad, nagbabaskog. Vice Mayor Nene Diasis. And mga miyembro kan Sangguniang Panglungsod, Councilor Elmer Baldimoro, Councilor Doc Sani Ranyola, Councilor Greg Abonal, Councilor Oying Rosales, Councilor Doc Jess Albios, SK Federation President Councilor Kylie Tripulca, and siyempre ang Satuya pong solong gwapong aki kan representante kan Tercer Distrito na si Kong Gabi Bordado Jr. Yaon po si George Bordado. An inot na magiging pamayo kan Arts, Culture, and Tourism Office as a department, si Mr. Alex Santos. An inot man na magiging department head kan PIDAW as a department, si Mr. PJ Barosa. At sa kuya pong City Youth Counterpart Mayor, the Honorable Berl Montes. Asin at matibay na City Youth Vice Mayor, Vice Mayor Cristobal Camben. Si iba pang mga City Youth officials na kaibanan tapo digdi. And pamayo kan na si Bea, si Kuya Butch Robredo, asin at sa iya pong mga pag-iriba, garuan mga pag-iriba, garuman lang mga aki, mga tugang ni Kuya Butch Robredo. Siring man ang mga queen therapist na yaraon mo niyan. And si mga senior citizens. Yaon po ang presidente kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, si Engineer Randy Aman. Asin, igwa kitang kaibanan, ang Kintab Artist Group Incorporated, ang sa inda pong founder, si Mr. Harold Gomez, asin ang presidente, si Richard Cruz, siring man ang iba pang mga miyembro. At yan, maaraman ni Dokonta no tayaraon po sinda. Sa Satuya po gabos sa liwat, marhay na pagkaaga. Sain po o kaya ano ang lalawgon kansarong syudad o kaya kansarong munisipyo. Sa pagkakaaram po, although pwedeng sabihin na debatable po ini, para sa kuya, iyo po ang plaza. Sa halawig na panahon, pigkukonsidera bilang lalawgon kan sa tuya pong syudad, ang Plaza Rizal. Kan ako po mag-asumir bilang alkalde, kaibanan si mga pag-iriba sa Sangguniang Panglungsod, kan mag-igdi po ako, yaon po duman sa parting ito, si mga bulastugers. Nangunyan yaraon na po sa may Ebanghilista Street, kaibanan si mga paraprutas, asin iba pang vendors. Sa likod ko, atubang po nindo, ining lugar na ini, yaraon po digdi si queen therapist, si mga senior citizen, digdi po nagmamasahe. Minsan kayan inaarabutan ko po may nakahuba. Iyo po yan ang lalawgon kan syudad Canaga. Dai pa po napapakaray ang sa tuyang plaza kan panahon ni ito. Kaya, nasabi ko po sa sarili ko, kung ini ang lalawgon kan syudad Canaga,
baad ba ko ini si tamang lalawgon. Kaya kaipuhan na ikaagta sa tama, asin ipahiling sa gabos kung ano talaga ang tunay na lalawgon kan sa tuya pong syudad. Nagpuon po kita sa pag-renovate kan Plaza Rizal. Asin matapos po si renovation, pinakiulayan ko po si mga nagmamasahe digdi. Nya ko daita na inigibuhon na lugar sa pagmamasahe. Dai marhay sa paghiling, dai marhay sa pagmati. Pero siyempre, naghakdit sinda, maging ang Nasibea, aram ko po may paghakdit, alagad inasigurarta na mapapamugtak sinda, asin mas lalong mapapakarhay an sa indang kamugtakan. Iyon na po ini ang katibayan. Iyon na po ini ang prueba. Nagtugot po sinda, asin sa ngunya, nasabi na po subago, para sa satuyang aapo doon na wellness center. Itong dakulang building. Para po yan sa Nasibea, sa pamamayo po ni Kuya Boots Robredo. Itong sa baba. Itong sa taas, maurulay po ang Queen, maurulay ang senior citizen. Paraman po ito sa Saindo. Sa madaling sabi, natawanan po kamo nin permanenteng lugar para po sa Saindo. Sa madaling sabi, padangat po kamo kan lokal na gobyerno kan Naga. Si panduang mahalagang punto na mautang duunan sa ngunyan, itong programa sa turismo. So bago nasabi po ni Councilor Doc Sani Ranyola, si mga manunungod sa turismo kaito, asin si pwede pang asahan. Pero apwera po kaito maidagdag ko. Sa paagi kan mga espuerso na pinunanta, asin ipapadagos, magkakaigwa po kita ninduang mahalagang pasyaran para sa Naga. Arin po yan. Itong Bicol River Esplanade, kaibanan po ang Park and Recreation Center along the Bicol River. Sa mga dai po nag-aaram kan eksaktong lugar, imahinaron po nindo an sa indong sadiri na yaon sa St. Peter's, Tabuco. O na-imagine na po nindo? Yaon kamo sa may St. Peter's, Tabuco. Bako po yan. Sa likod po kayan, duman mapuon po si Bicol River Esplanade. O kaya Boulevard sa ibang term. Ang magkakaigwa din pong may ongoing revetment po baga ano. Kataid po ka ito, magkakaigwa in area for what is called as River Walk. And then igwang around 3.5 meters for greenscape. May mga kahoy po yan na itataranong po kita, daing gayong halangkaw, alagad may canopy. Sufisyente para sa kinakaipuhan na lindong. And may mga benches. Kataid man din po kayan, si magiging bike lanes, igwang diit na green area, and then itong tinampo, 2 lanes that will connect Diversion Road towards the Almeda-Mabolo Bypass Road. Puon po dungan sa may likod kan St. Peter's. Ang laba po kaya nasa saro may kabangang kilometro. Dangan ang magiging lakbang kan sa tuyang esplanade to include the 2-lane road nasa 20 meters po. 20 meters.
As in sa halos katahawan po kayan, yaon duman itong Park and Recreation Center. Kung saan magkakaigwa po nin playground, magkakaigwa po nin pwedeng magkaagkita duman nin health and wellness center para sa mga senior citizen. May area kung saan po kita pwede magkaigwa nin mga refreshments, mag-urulay-ulay, igwa pong area para sa open concert ground that can accommodate around 5,000 individuals. Baad po nga ni, itong lugar na ito, mas magayon pa kesa sa Plaza Rizal. And therefore talagang pupuntahan nin mga tao, dadayuhon, whether local or national or even international tourists. Sisiguraduhon ta po, minsan po baga nababanggitan ang kamaligan. Ayo. Sisiguraduhon ta na mas magayon an sa tuyang pasyaran along Bicol River. So iyo po yan si Inot. Si Pandua, ay by the way, idagdag ko po i-acknowledge ko po ang pag-abot ang presensya kansaro pang matibay na miyembro kansango ni ang Panglungsod, Councilor Lito del Rosario. Now, idagdag ko, nabanggitan ko kasubago na igwang tinampo na ma-connect diversion palaog duman sa may Bicol River, harani sa gilid kan Bicol River, and papunta duman sa may Almeda Mabulo Bypass Road. Itong daga na kung saan iko-construir itong entry road, pagsasadiri po baga ito ni Attorney William Enrile, asin kung magigiramduman po kan sanggo ni ang Panglungsod, kan nakaaging Marso, nagpirma na po sa deed of donation si Attorney William Enrile, donating 12 meters wide and around 220 meters long of his property for purposes of the Bicol River Esplanade. As in ito, na-ratify na kan sangguniang Panglungsod. Ang gustong sabihon, sa tuya na po itong dagang ito. As in inhuli po, sa tuya na, subject na po nga ni for next bidding para duman sa entry road. Di gusto sabihon, ang pigi-istorya ta po na magiging pasyaran sa lugar na yan, pupo na o kaya pinupo na. As in, mangyayari po yan. Si Pandua, na kukonsiderar ta, nasaro pang pasyaran, duman po sa Panikwason. Sangunyan, mayo po akong ibang naisip na pangaran, kundi Ecotourism, Panikwason, Ecotourism Resort. Kansarong aldaw, nagtaon na po ako ni instruction sa Special Projects Team na i-review si design, asin tawanan po ako nin final design, including program of works, para po sa nasabing sarupang pasyaran para po sa satuyang syudad. Sa madaling sabi, ang turismo po kaya sa Naga employs more than 10% of the workforce in the city. Gusto sabihin, mahalagang parte po kan satuyang buhay kan lokal na gobyerno kan Naga ang turismo. As in, dapat na paurugon. Magiging dakula po ang papel kan akto. Dakulaon din po ang responsibilidad na itatao ta sa opisinang ini. Kaya, nainutan lang po ako ni Councilor Doc Sani Ranyola, pero dahil nainut na po siya, masigunda po ako. Asin, ngunyan pa lang po, ipapakiulay ko na kay Vice Mayor Nene de Asis, asin sa gabos na miyembro kan sangguni ang Panglungsod, nagibuho ng sarong departamento an akto. Yan. Asin sisiguradoon ta po na ang magiging desisyon na yan, dai ikakabasol ningkong si Isayman. Lalong-lalo nataan mga pag-iisip ta po mga proyekto
dakulang party po kan funding requirement daiman po mahali sa kaban kan sa tuyang lokal na gobyerno kan Naga. May mga paagi po kami ni Alec Santos sa tabang sa suporta kan sangguniang panglungsod para makakuha nin magkakanigong pundo tanganing marealisar an manlain-lain na proyekto sa turismo, siring man si iba pang mga proyekto na sa tuya pong tigi-implementar. Kabali na digdi Alec, probably May or June pupo nanta na si saro pang aspeto kan pagpapagayon tanganing mas lalong maging presentable po ang bako lang ining Plaza Rizal kundi ang bilog na Central Business District 1. O bantayan po o kaya abangan ang masunod na proyekto. Ngunyan pa lang sinasabi ta din po na ang kwarta na gagamiton bako po hali sa lokal na gobyerno kan Naga. Nakmonsingir ta po ini na ipiulay ta. So sa kabus pong ini ginigibo ta tanganing mas lalo pa pong mapaurog ang anuman na mga programa asin proyekto sa satuya pong syudad. Indikasyon kan padagos na pagpadangat ta sa mga Nagenyo sa labang saro po sa satuya. Mabuhay po ang Naga! Naga na! Thank you very much, Mayor Nelson Ligacion. Tagaralan gusto mo po pasalamatan ang gabos na nagdadalan sa tuyang live stream sa Naga City Government Facebook page as in sa Naga City Government YouTube channel. So ngayon po,